Assalamualaikum, selamat sore rekan-rekan semua. Kali ini kita akan mencoba membongkar sebuah kipas angin exhaust fan yang katanya tidak mau menyala. Yuk kita coba ukur dulu apakah dia nyambung di sini. Ya, ternyata tidak nyambung, guys. Ayo kita eksekusi. Baik guys, ini dinamonya atau motornya. Jenis dinamo ini tidak menggunakan kapasitor, guys. Baiklah, untuk kenyamanan dalam bekerja kita bersihkan dulu, guys. Cukup lumayan debunya. Kita tiup pakai kipas angin ini, guys. Lumayan debunya, guys. Oke guys, kita coba ukur sekali lagi dinamonya. Ini kalau dia bagus, guys, kalau diukur dia akan bergerak jarumnya, guys. Oh, ternyata tidak, guys. Ternyata putus. Kita coba lihat gulungannya, guys.
Oke rekan-rekan semua, untuk langkah selanjutnya kita akan coba mengukur dia punya pius. Ini piusnya guys. Pius ini kalau saya menyebutnya pius temperatur atau pius suhu ya. Pius ini akan putus jika suhunya melebihi dari temperatur yang tertulis pada bodinya ini guys. Ini dia, kita coba ukur. Coba ukur guys, kalau dia masih bagus, dia masih nyambung guys ya, kita ukur. Oh ternyata memang putus guys. Sebaiknya dilakukan pergantian ini pius. Berhubung kita tidak ada dia punya pius ini, kita akan konekkan tanpa menggunakan pius guys. Langsung kita solder saja guys. Pelan-pelan guys untuk membuka ini karena kawatnya cukup halus ya. Kita lepas saja ya. Nah, ini piusnya guys, kecil sekali. Ini dia. Baik, kita langsung disambung saja di sini. Kita solder. Kita coba ukur lagi menggunakan multitester. Kalau ini kawatnya kondisinya bagus, tidak putus, akan ada koneksi di multitesternya guys. Kita coba. Iya, alhamdulillah. Berarti kawatnya masih bagus. Oke guys, kita rapikan. Kita kasih selongsong ini guys. Iya. Baik rekan-rekan semua, kita akan coba hidupkan apakah dinamonya berputar dengan sempurna.
pakai kabel ini guys. Kita isolasi sekedarnya aja guys sementara. Ya, kita coba guys, apakah dinamonya akan mutar. Ya, alhamdulillah guys. Ini agak ada bunyi-bunyi aneh-aneh guys. Ini kemungkinan ada karatan. Sebaiknya kita kasih oli Singer ya. Coba lagi. Nah, ternyata sudah senyap ya guys. Oke, untuk perbaikan exhaust fan-nya berhasil kali ini. Dengan masalahnya fuse temperaturnya yang putus. Untuk rekan-rekan yang mencoba untuk memperbaiki ini, sebaiknya kalau ada lebih baik diganti ini guys. Benda ini harus diganti sebaiknya. Kalau tidak ada pun tidak apa-apa. Untuk selanjutnya kita akan bersihkan dengan air ini guys. Untuk selanjutnya nanti langkah-langkahnya kita bersihkan untuk sebelum kita lakukan finishingnya. Oke, terima kasih. Salam satu solder.